Watwi mese mese salo. Bwtwi kisa tike. Chubani khano nwng ba swila hor. Hello guys, nok jotono lamsogo Tiprasa Hunger Suju YouTube channel o. Actually, omo wngkha ani dolni kwtal YouTube channel. Hingke ang norokno koinai, ang to tabo ani channel o jora rok rimaliya, bebak borok rok aram comments khai phano, ang borokni comments ni according video rok khaimaya, jora rok rimaya ni bagwi. Hai phano dolni YouTube channel o ang waisa wuisu nukjak phainai video rok khainai, jodi norok support khaika hingkai. Tei ang wansugo norok dolni channel no aswk khe subscribe khaidi, aswk khe support khaidi. Hingkai tinini video o norok nugwi manai food challenge. Mane obo joto dol no arrange khaika, rang puisa khorcho khaiwi. Kokno bisi saya karwi tam tam wngnai obo ani dol no sai khwna rwnai. Tamni hingke bini channel ble. Yes. Nwng no sadi ta. To bayapsong jotono no khulumo, ang norok jotoni bwskango chini Tripura no represent khaitwi phaio chini, you know, onek entertainment food channel no tubui. Hinkhe chwng tini oko chini Lungi Man ro chini special guest. Hinkhe chwng besi kok saiwi tini chini o challenge ni rule saiman lainai. Oro tinta jaga o no soman soman khe bakjak tongo, 20 ta, 20 ta, 20 ta. Oboni bisingo pani puri ni bwtwi rok tongo. Hinkhe alu bo tongo. Hinkhe joto no aro alu bakjak. Alu ya mosdeng. Mosodeng, omoni bakjak. Hinkhe o bwskango norok nugwi mankha na, tinta tinta khe sweet tongo, rosogulla. Hinkhe omo hinkhe Sprite. Omo bo tinta norok nugwi mankha na. Hinkhe tai besi kok kolok saiwi main topic o thangsinai. O 20 ta no chapaimani pore misti ba Sprite jekunu nungwi nai complete khaima kha khe bono winner. Mane obo chabaioi misti, misti chabaioi Sprite. Sprite. Obo paimani ulo se je swkang chabaimani bono winner. Ar je winner wngnai bo 1000 rupees mannai. 1000 manai. Hinkhe norok excited sagadi. Ekdom. Chalo, then let's do it, guys. Excited. Okay. Hinkhe guys, norok nai tongni video no choya sak. Ar tei kaisa kok, je payang mani, je loser, obo bagwi tamo? Je loser wngnai, borok gan thaisa ma rwchapnai paithak video o. Hinkhe ang Lungi Man aro camera oko mic bai rwsio, jate joto khainai jeta. Cheat bo ma khaiya do. Omra thuk khe khainai, ang nono example. Tabo ta phuk di dakri painai se tongmani. Direct sadi ta. O phuk khainai, alu swkang mananai, alu nainai, oro bwtwi o chop khainai, ma chanai. Aro norok nai tongni video sabo cheat khai do. Nai tongni, nai tongni. Mane ekdom direct obo phugoi bwtwi simi nawai mosdeng chaya, twi rok cheat wngna kwrwi ta kok kha. Tinta na tinta ma danai ta. Yes. Do, do, do. Hwnkhe asa khaio 1000 rang ani kopalon swijak hinoi. Ready hindi ta cho. Oi, tongo de, ani mosdeng bo bo da. Ama, ama. Nung ani yang tasari ko mosdeng ulo kulo galak se. Ani bo tongo. O bwtwi bo ani nong na, mane wngkoni pani puri bwtwi. Chwng kwnai, chwng kwnai ni. O kunui yo kaisa. Som son soka bakjak na bole. Tongo, tongo, kulo goi ko, guys. Tamni aro kom haisa. Bobo. Kom ya, kom ya. Kom ya, kom ya. Bati kotor nukya de. Acha, acha. Bo, bo ya. No yang rogo tari diko. Riya, riya. Ready? One, two, three, start. Start. Oi, oi, bwtwi der khaba. Oi. Guys, kisa basa ma thanga do. Tissue manani bagwi. No, tissue, tissue ban lena dena kwrwi rang 1000 nango. O ma. Chala khata bo gai. Oi, bes bes ma dana ke duar nai tongo. Lekin ek second. Bohok kala ble. Guys, bolo khe cheating hinano. Chini Lungi Man bo pani puri bisi chao. Bo pani jao nai di. He, khor nango no. Tongo. Sprite nang de mano Sprite. Mano, mano, mano. Tadi kati kan tadi kunang ya. Biya tu dana samna. Butui kita, butui kita. Tadi ke selak deh. Thona. Kok kasa. Bo pai dia khana bo kok sao buat para. Eh, lu ban ko mo jana de. Na. Oi. Oi. O, bori ri oi payo. Oi, riya. Oi. Abon ta. Kaisa ni mo camera nu ka kai to khna. Oi, tak de. Cheating kar rahe ho na? Tak khobor ta. Tamo ano distract khai tong no. Bukhuk le toru bini. Aboni ang aswk chama paiya ta. Naya, naya. Oi, oi, biya bung ya. Pani puri adi ke sukama sukama iko bati. Oh, ma sama ya. Ya koba. Ya, mo bemani. Ne, ne de. Ano mo butu ya de. Obo ma tabai na chini oro khlaijak da nai la. Hingke loser ang nung sinai ta. Tamoni kwphaka. Paiya nai tokha. Nungdi bai, nungdi bai, please. Oi, misti bwtwi ma nangnai jo, misti bwtwi. Oi, duita dai ki go. Wa ma. Bang. Amo suka jamra da. Ta se daba. Nene bo kokolom toroi thanai debo. Ewa khe bai misti bwtwi ma nangnai. Ba. Ang paisa. Bem bemani romjago. Naila. Oro mang se pani puri khiklaiyo, wngkoi thangkha ang ka. Nwng sudra khe da belai. He, misti bwtwi o manung bai agin kok jak. Ya, nungui man. Ah, yes. Yes. Nungui man. Misti bwtwi manung ble. Manung. Omo hwnkhe sinai. Kolom kha ba. Ah, guys, paikha, paikha. Hingke sabo paikha norok comment khe naidi. Guys, norok no sachidi sab paikha. But naidi nini puila agai mani. Pura neck to neck challenge. Ha? Ang emon mane ontoto chai miya, mo school no takhon chai tongo. Chai peri finish khai. Sorry, kuno ya. Kuno ya. But chini pura ekdom soman soman no himano. Tephar norok comments khai sadi norokni bukhao tang wansuk sabo winner wngkhna. Aibo, ye tamo sabo winner wngkha. Mane chwng tinjon decide khalaibo ta, sabo winner wngkha. Bijan bai no winner wngkha. Tongke winner chwng je promise khaijak, ko winner no oko 1000 rupees change, oko 1000 rupees cash rwnai hinai. Clap bai. Hambai, hambai. Clap. Khorok de. Khorok. Yes. Hingke dol rok ani ang to rang man paikha. Tabuk je paiya wngnai rok. Tabuk gan rwchapnai. Hingke tamo gan rwchapnai saka de. Kokborok ma rwchap lai ta. Kokborok no ta. Chini Tiprasa rok bagwi nwng Kokborok no ma rwchapnai ta. Ang khe wansuk tongmani gan thaisa kwtal version, ani favorite Watwi Mese Mese Salo. Do, do. Omo khorang hamya phano kisa try khainai ang ta, norok bahai wngjak kha. Aswk da khorang hamna nangya, mane nwng obo kaisa chwng salaijak ba, paiya hingke gan ma rwchapnai, just Akon. Kha khai norok chajakgano. Chajaknai, chajaknai, chajaknai. Do akon guys, ang bahai khe rwchap norok comment khai sadi. Watwi mese mese salo, Kisi misi salo tongthokmani nwng bai malaiwi. O jadu tongthokmani nwng bai malaiwi. Watwi mese mese salo, kisi misi salo, tongthokmani nwng bai malaiwi. O rangchak tongthokmani nwng bai malaiwi. O nokbar bai baksa hapang sochama khapangni khachu. Urinai kobon kuchu, dumui dumui nokhani chumui. Wah. Nini motom sakhai nobani bising tongthokmani reke reke ui. O jadu tongthokmani reke reke ui. Watwi mese mese salo, kisi kisi salo, tongthokmani nwng bai malaiwi. Hambai. Aswk le manjaliya, mane lyrics kisa. Ang ba tini se saimano bwle. Aswk kaham khorang kutui na. Hambai. Lyrics kisa. Nwng ba Tipra Idol rogo thangmang kha bwla. Aw, next year rogo try khainai. Oh, aswk Bengal o hatai kotor chini borok khorang kutui khe rwchapnai tongo hinba ang ba tini se saimano. Oh, khnathok ya hai da? Tini se saimano. Ang simi ya yang audience rok bo comments khai phuru nwng nugano. Aw, aw, aw. Hingkai tabuk phaichiri chwng yang phaisinai chini tei khoroksa brother tamo gan ba rwchapno chini Onto bai. Guys, tabuk ang Khatijak Nini Bagwi chini Sir Bimal ni gan. Abo aswk to maya just do tin line. Bono dedicate khainai. Bono dedicate khaiwi. Khnao bini gan rok agi o kwbangma, but kisa pokha ta tabuk achomsa. To je man mani rwchapdi ta, je man man ta. Dui tin. Lyrics jodi chaya, mistake tongkha norok buji mana, nakardi abo to. Khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi, tisawi tonima tepsa khe, kwchak palini rignai, ho, kosom palini risa. Twi rukung rukung gola khe terwi, swbano naisik huijak huijagwi. Twi rukung rukung gola khe terwi, swbano naisik huijak huijagwi. Swbani khano nwng ba sila hor, swbani khano nwng ba sila hor, twrwk twrwk yapri kholi, twrwk twrwk yapri kholi, khatijak nini bagwi. Hambai, aswk no wngkha. Oh, wah. Gan rok maya wasma rwchapjak ya abo, ignore khaidi kisa. Debra yagra aswk khorang kwtwi bai rwchapnai singer rok tongo hwnwi ang ba nok no ano saya na tongo dikha. Nongo teibo ma phwrwngnai video ni through. Hwnkhe dolok, video rok aswk log riliya tamni hwnkhe jotono busy tabuk aswk time rok riwi jora rok rimaya hai diba. Kebo ba bwsa bwtwi tongo keboni ba onno samung bo tongo ma. Kaijak borjak rok bo nai bla. Hwnkhe bwsa bwtwi rok tabuk to chwrai rok se kaijak bai chwrai khonai rok thangbai o. Aboni bagwi mane joto kisu uansukma sa. Hwnkhe kok khe aswk no video rok aswk log riliya. Hwnkhe tini video no norok bahai nangjak kha comments khai sadi. Tei channel o kwtal hwnkhe channel no subscribe khaina ta pokdi. Aswk khorang kwtwi bai rwchap tongo channel owner. Hwnkhe next time boma hai time ni video khainani, boma hai time ni food challenge khaina, obo norok comments khai sadi. Comment khai sadi, comment khai sadi. Norok ja bumthai video nai. Without hesitation, without chongya, oi sudu comment simi khaidi. Chwng norokno entertain khainani bagwi ready. To guys, norok jodi si chajagwi tong hwnkhe, please like, share and subscribe khaidi. Hambai jotono. Bye bye.